Mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, Hassan Joho, nĩwaumanĩa vanene syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya kavindanĩ ka maandamano. Aiweta kana maandamano aa mavanĩĩte kũtetea kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya, aimenda silikalĩ kwĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ kũkonia maũndũ ala nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlwa nĩmo. Joho ĩngĩ nĩwakathĩĩa vanene amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũandamana maileana na mũtalatala wa ilovia, ũla ũkũweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya yaĩlu na yĩla yĩvanĩĩte kũalyũla nthĩ ya Kenya. Angelina Mose na maũvoo aa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Ali Hassan Joho, na ũla nĩ mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya Gen Z kũtwaĩsya maandamano kũleana na kũvinyĩĩwa nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024 na 2025. Aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kũalyũla nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma kĩũtongoi. Kenya imefungua ukurasa mpya wa mambo ya demokrasia. Na niwaambie Wakenya wenzangu, imechukua watu wanaoitwa Gen Z kutambua kama Kenya inaweza kuwa Kenya ambayo haina ukabila, haina dini, haina rangi, haina tofauti yoyote. The people that took to the streets, watu ambayo wameenda mabarabarani, hawakuangalia dini ya mwenzao, hawakuangalia kabila, hawakuangalia rangi, hawakuangalia vyama vya kisiasa, hawakuangalia tabaka za watu zinatoka wapi, hawakuangalia wanasiasa wao ni nani. Walikuja kuzungumza matakwa yao kama Wakenya, na sisi hatuna budi bali lazima tuwapatie hongera ya nguvu katika dhati ya moyo wetu. Nũkũweta kana ve na vata wa wasya wa ene nthĩ kwĩthukĩĩw'a na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala ene nthĩ makũleana namo nĩmathĩnĩkĩwa nĩ atongoi nĩ kana mũuo ũvikĩe kũkwatĩkana. Sauti ya Mkenya lazima isikizwe, sivyo? Watu wametoka wakasema mswada ukataliwe. Tafadhalini, vile vyombo husika, everybody that is concerned, tafadhalini jifunzeni kusikiza sauti za wananchi, kwa sababu mwisho wa kwisha nyinyi munaongoza, ama sisi wote, uongozi wetu ni kwa mwananchi. So we are urging wale ambao watahusika, please listen to the voices of the people. Tumekubaliana mpaka hapo? Asanteni sana. Asante sana. Mũtongoi ũũ nĩwonany'a kũlea kũanĩwa kwake nĩ maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya kũvalany'a maandamano aa, aweta kana mavanĩĩte kũmatetea Akenya onthe, aikũlya maikavikĩĩe kũmaũmĩsya amũika kavindanĩ kala makwĩtetea kũũmĩw'a nĩ silikalĩ. Na vile vile tunataka kutoa caution kwa ndugu zetu ambaye wako katika vitengo vya usalama, hasusan mambo ya polisi kutumia mabavu ya kupita kiasi ama excessive force ama kutumia risasi ama nguvu nyingi kuumiza hawa vijana. Tunatoa a word of caution. Polisi, vijana hawa wakiingia barabarani, nimewasikia wao wenyewe wakisema, "Hata nyinyi tunawatetea." So we are reminding you, tafadhali, manufaa yale ambayo wanayataka yakija, itakuja kwa Wakenya wote, polisi included. So tafadhali polisi, muache kutumia nguvu za mabavu. Ũũ woka kavindanĩ kala makwatĩanĩa na ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ vala maumanĩa vanene ũneeni wa mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũmũkonea director wa NIS Noordin Haji na ikw'ũ na wanangĩko wa malĩ kavindanĩ ka maandamano, maweta kana ũneeni wake nĩ kwonany'a kana nũkũvũthya mbaĩ imwe. Sisi tunataka kusema kwamba lawama iliyoelekezwa Noordin Haji si ya ukweli, na kwamba hiyo ilikuwa ni urongo mtupu na kuweza kujaribu kupata sababu aidha ya unyonge wake yeye mwenyewe ama kuweza kumtaja Noordin kwa sababu anatoka katika kabila ama jamii ya watu wachache. Tunaona amemtaja Nurdin kwa sababu yeye Nurdin anatoka katika jamii ambao ni wachache ndani ya taifa letu la Kenya kwa sababu zake, na sababu zake ni kwamba katika hiyo nafasi pengine amelenga ya kwamba anaweza kuweka mtu wake. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.